mangalapamu nalao pasahatot tu bagas joro ni tu hatta ima di nama jalo pasu-pasu parbogasoni atong di partikianon rodo hami tulangmu ima di na pasahaton ulos panogu asa manogu hamu berenami doho porunami tu bagas muna namartuai asa ido poranio punami molo aha pena masa di hamu molo pe parjolo hula-hulamu parpudi mahami tulang muna atong diulos panoguon ditang yang nami tua matta na martua de bata asanggia togu-togu ni nauli na denggam maun yang gua katang yang nami saat mai marhite ulos na naik pasahaton nami ima ulos panogu atong dihamu amak padde nami naik togon nami mabere dohot boru nami tu bagas nasida asau lidohot denggan nang dihamu saluhutna bahet damang ma ulos godang ulos panogui
Jadi songoni madiho berekur boruku dinaung sipul martupa aka ulaon ima ulaon bata na binukan yo putta si jolo jolo tubu nungabe tutu utogu hami hamu tu bagas muna toguma panggabian toguma parhorasan jala toguma hagabion di hamu tu buat lak mahamu tu buat cikorung tu buat anak mahamu tu buat boru. Jadi di tiap itu tuh payan nama songon perbuepir, dohonon nami ma songon na tua-tua, pir main napoki bahul-bahul lopat calongan, pir matok tot dimuna, luju-luju ma nang aka pangomoan. Madudu. Horas sok kamu matulang horas sok kamu. Horas! Horas. Horas!